Tiprasa di besar Tiprasa Yapri. Lamsok. Lamsok khapang neta khuktai bukhsong norok nugui mankhana kisisa sakang angrona update dimani tini 29 salbariwa baijalbari playground no kaisa kotorma NLFT original lebakhaktei angnani thangai tongmone je Tiprasa Thansani Yapri omono puila tabuk nugui mankhana norok belaino lukurok burung burung khlai khambai akon bai khlai hohom dodom khlai Lamsok lai phalemani Bajal bari ne bisingtai aga changara kisa kok salainai sar me pleno sar tini tamoti kotorma khlai re lekhlai sini Tiprasa tini Tiprasa Thansani Yapri o Tiprasa no sung bahai ke Tirpra rajyo no te banai to khlaiman ebong je orai pore ngui tongkha gabang ma corruption ne taruni baginai abone baginai sung Tirpra o je poristiti no nai thokai tlangna baginai tini ni simi o bajal bari amsai ni simi sung sengkha Tiprasa Thansani Yapri Yapri no te banai thokai tlangna baginai sin Tiprasa ni lukurok bebak sungno phai chobana bagai nang borong thani sing koijago boskang salo te banai thokai sung gathering khlainai sung o sobano ja legal sobano khlai thangmana tei sung wansung mungsin wansung obotako sar abo tini khoi district simna ro na komuni district budal Tirpra da khlaijak tong Tirpra ya sini keda rok bai tei public rokisa samani dongo Thansani rally no Thansani marino tumuna bagi proposal kabangma din simi jungno nasing tongmani bagi nai sung tini obono khlaijak kata sar ro tei komuni phatani leader abo her ke phaina to dong फाइनानि तंमानि सब फाइनो सिया जों गमान साजाक दङ आबो मन्चनि बिसिंथि साजांनाय ता आमिसा खनायमान खना नरक सारनि खुक्तिनो सराय सराय Tiprasa Thansani Yapri अबनो पुइला खलाय जागमानि अबनो तैनो नरक मानजि तंनै हामबाय।